Et ass den Héichpunkt am Lëtzebuerger Basketball, d'Coupefinallen an der Arena vun der Coque. Bei den Damme stounge sech Sparta Bartreng an den BBC Gréngewald Hueschtert géintiwwer. Fir d'Hueschtert ass et ëm déi éischt Coupe an der Veräinsgeschicht gaangen, ma och Bartreng huet zanter méi wéi 30 Joer keng Coupe méi bei den Damme gewonn. De Charly Neiens mam Resultat. D'Freed beim BBC Gréngewald ass riseg. Fir d'éischte Kéier huet de Club vun Hueschtert d'Coupe am Basket gewonnen. De 75. Anniversaire mécht dëse Succès ëmsou méi besonnesch. Ech sinn immens frou, och mat dëser Ekipp den Titel gewonn ze hunn. Virun allem och mam Lizzy, mee meng Schwëster d'Catherine, d'Lena. Voilà, dofir ech mengen, jo, ech mengen, ech fanne keng Wierder, ech si wierklech frou. Esou ee Match viru groussem Public ass fir d'Ekippen eng seelen Experience. Bei der Sparta Bartreng, hei a wäiss, stoung bis ewell nach keng Spillerin an enger Coupefinall. De Favorit vun Hueschtert ass do scho méi erfueren an huet och zanter 14 Matcher net méi verluer. Mee d'Coque huet jo bekanntlech hir eege Reegelen. D'Sparta ass duerch 3 Dräier vum Lena Mersch besser an de Match komm. D'Spillerin huet déi lescht Joeren zu Wien op ieweschtem Niveau Basket gespillt an ass dës Saison ee vun den Haaptpilieren zu Bartreng. De Gréngewald huet an der éischter Hallschent net gutt getraff. Bartreng loung zur Paus hin verdéngt mat 40 op 29 vir. Et war laang net gewosst, ob d'Finall iwwerhaapt kéint gespillt ginn. An der Halleffinall hat Diddeleng am Match géint Hueschtert nämlech zwee Punkten ze vill opgeschriwwe krut, déi awer ni gefall sinn. Réischt leschte Weekend koum d'Entscheedung vum nationale Sportgeriicht zugonschte vum Gréngewald. Elo war et dann un der Zäit fir de Réckstand nees opzehuelen. Kuerz viru Schluss vum drëtte Véierel huet Hueschtert dunn och nees d'Féierung iwwerholl. D'Sparta huet den drëtte Véierel einfach verschlof an de Match aus der Hand ginn. Dat do muss elo mol e bësse sacken, dat ass normal. Mir mussen et och net schéirieden an elo soen, mir si frou, datt mer hei waren. Fir mech war déi Finall fir eis hei kloer ze gewannen. Mir hunn déi verluer. Spannung ass keng méi opkomm. Bartreng huet de Rhythmus verluer a gouf iwwerrannt. De Gréngewald huet sech esou um Enn mat 71 op 60 duerchgesat. Gratulatioun op Hueschtert, wou lo bis spéit an d'Nuecht eran wäert gefeiert ginn.